If you are a CA final student, irrespective of your attempt, you cannot skip this video. We are discussing how Institute is awarding marks and certified copy paper evaluation for July 21 attempt, which can give you a great insight into the marking scheme of the Institute. So let us straight away come to the point. I have 4 answer sheets over here with different range of marks so that you can understand paper correction in a better manner. One of 7 marks, another one of 12 marks out of the 70. So 30 marks MCQs we don't get over here. I'm analyzing the descriptive papers. Alright. 23 marks out of 70 and 13 marks out of 70. So we have different range of marks over here. Okay. Now, this is going to be the most productive video, so stay connected. July 21 paper or any paper of CA final audit broadly gets divided into 4 categories of questions. One is question related to professional ethics, where you have 12 to 16 marks dedicated questions being asked based upon the code of ethics, where you have full chance to score full marks. Another one is company audit. Little indirect questions are asked. Sometimes they ask the questions, sometimes they are not asking the questions. But yes, that remains another part of the question paper. Third one is standards on auditing, where you will straight away see 20 to 25 marks impact because of the topic of auditing pronouncements and standards on auditing. And fourth one is the balance chapters, where we call it as special audit and special assignments. Audit of banks, audit of insurance, audit of public sector undertaking, audit of NBFC, peer review, quality review, internal audit, management audit, operation audit, audit under fiscal laws, GST audit, this, that, investigation, due diligence, forensic audit. Let me take the name of these topics because it is because of these topics that you may not clear the exams. That is why intentionally I am taking the name of these topics. Alright, so I am going to analyze part by part, and I have done all my homework to make this video as short and crisp without compromising on the quality. So let me just talk about the first part. So I'm not going to discuss the whole paper. It is part by part demo questions and answers, one question, which can give you enough insights into their marking schemes. So there was this one question, question number 4A, on professional ethics, code of ethics. The question was from clause 8 part 1 for scheduled communication with the previous auditor. It was a very straightforward question from a very straightforward content of the code of ethics, and students had an opportunity to score full marks over here. It was not at all a question with hidden adjustments. Now as you see in this paper, question 4A, 1 mark, 1 mark for one step, 1 mark for another step, and then nothing. So for question 4A, 2 marks this student has scored. Let me tell you, student has gone wrong in the content part. However, first of all, straight away for explaining the clause they have given 1 mark. That is why we keep on shouting, remember the clause references, try to do some writing practice of the clause, because 1 mark you are going to straight away score over here. Then the suggested answer contained 3 points, 3 reasons for not accepting audit, and the student has explained a couple of reasons over here. Alright, that also in a very casual language, but still 1 mark has been given over here. And then we see that the other content which institute wanted in the suggested answer is not there. That is why it has been stopped at 2 marks. Now what happens in professional ethics? See, this is the same story across all the papers. You see all categories of students. Here 1 mark. The student has to not written even the clause language properly, very casual, still given 1 mark for writing correct reference. Alright, and nothing else seems to have gone in the favor of this student, because lots of points written but nowhere near to what was required. Alright, so that is why finished with 1 mark. Now before I go ahead, how you are supposed to deal with this?
Now look at this. Okay. So again 1 mark, 1 mark. That's it. 2 marks over here. Then for this student also we have 1 mark for the clause reference. So a very plain simple question asked from the code of ethics, but because of fast reading, summary reading, or it is possible students may not have read from the book which was applicable for their attempt, we see that clearly students have spoiled their careers over here. Whether it is a fault of the student, fault of the professor, fault in which they have studied, manner in which they have studied, did they update themselves at the end or not, that was a big question for July 21 attempt, because the revised modules had been published. But what is the normal common mistake that students commit in professional ethics is that they know the clause references, they know mostly the conclusion that okay, here the person is guilty or not guilty, but the ethical language which is required to elaborate that clause, what is the logic behind that? Normally in all the clauses there are some discussions done in the code of ethics and in the module. No one focuses on that. Sometimes the student fraternity tries to finish it off in a faster manner, sometimes the professor fraternity tries to finish out in a faster manner, clause conclusions, clause conclusions, clause conclusions, and because of that we see that in the paper the shocking reality comes up that only getting the clause reference right and the conclusion right is not going to give you the full marks. You need to know some ethical points, the discussion part also behind that. Okay, so if you just study it in a flow chart manner and just some diagrammatic manner or in a short manner, then that this is your future of what can happen in professional ethics answers, where there is a full opportunity to score full marks. All right. Okay. Let me now show you the questions related to standards on auditing. Standards on auditing, there are 4 types of questions which you need to understand. One is factors based, where they ask you to list down the factors based upon which you decide something. Another one is they will give you a situation and they will ask you to elaborate it with examples. Third is pure theory. They will ask you to explain one concept and mention the points about that concept. And fourth one is, the case study based questions, where based upon a theory, they will generate a case study and they will ask you to apply that theory in that particular case study. And in July 21 attempt, we saw all the categories of these questions. Yes. Okay. So let me go category wise. First is the factor based question. So if you look at this question number 3A, it was from SA 600, where the principal auditor is going to use the work of another auditor. And what are the factors to be considered by that principal auditor in accepting his position as a principal auditor? So when you are going to accept a position as principal auditor, what are the factors to be considered? ये सबसे पहला point है SA 600 में. This is the very first point when I teach SA 600. Also in the module, in the pronouncements, this has to be the first point of discussion in SA 600 requirements part. बहुत clear, very clearly they have asked. So if you see the last line, they have not twisted the question. They asked you very clearly what do they want, and this is exactly the lines used in the pronouncements also to explain that particular point. Okay, now let us try and understand what students have done. Lack of writing practice was clearly seen, lack of writing practice, lack of content. Okay, so question number 3A. Okay, this student is trying to write some factors based upon some general knowledge, has not prepared the content of this essay in the manner in which it needs to be prepared. I'll tell you why. Essay 600 mein there are some other points which are normally asked in the past papers. So this question was never asked earlier, so it was always a question, this was always an off track question, but this is a very important point at the starting of essay 600. So if you have studied it in short, using only charts, summary notes, and relied only on the past question papers, then you would have never come across such kind of question, and that is clearly seen in the way in which the student is writing the answers. All right. So that is why 1 mark has been awarded. At least the student has applied common sense and tried to write the answer. First of all, so many cancellations. First, then application of wrong essay was written, then cancelled, and right essay was written.
You student is using the word provisions for essays. It is the word requirements to be used for essays. Essays do not have provisions, right? Okay. Then such kind of the immaturity institute is ignoring. Otherwise, so there will be negative marks. Look at this. Script of SS 600. Is that a movie going on? Script of SS 600. Okay. And if you just try and see over here, question 3A. This is another student. Scored 23 marks, so respectable score in July 21 attempt out of 70. Okay. Factors to be considered, has tried using some common sense over here, but not relevant and to the point like how institute wants to see. So it is very clear that for these factors, this point they have highlighted in their module also. Even if you wouldn't have done the pronouncements in the module itself, they have highlighted this point. All right, and these 4 factors, if they see this, they will straight away give you the marks, as simple as that. Okay. So over here the student is on different trip only. So that is why you see a 0 given over here. So if you just think that standards में कुछ भी लिख देंगे, थोड़ा common sense से लिख देंगे, then it is wrong. And at the same point of time, if you think that अरे standards में तो बहुत कुछ याद रखना पड़ता है, that is also wrong. It is the art of doing things in a right manner, going through the pronouncements, making a list of points that could be probable examination question. ये सब effort तो हमें लेना होता है as professor, and we are supposed to tell you that. Okay, and we exactly do that in our lectures also. All right. अब जब factors के question आते हैं, please ensure that whenever you are studying standards, जो भी factors related point है, at least 2 points for per question, try to buy at it. You saw straight away, if 1 or 2 points are telling, they are straight away giving you 50% of marks. 2, 2.5, 3 out of 5 over here is not going to be a bad score. So for writing the correct reference, for tallying a couple of points, if you are getting 2.5 to 3 marks, it's not a bad score at all. So they want to give you the marks, but provided you are at least little bit on track. So this was my analysis of factors based questions. Now let us try and see whether there was an example based question asked. All right. So question number 1A was example oriented question where the maximum marks were for giving the examples. थोड़ा बहुत थियरी भी था इसके अंदर, बट मुझे बच्चों ने सबसे ज्यादा डिसअपॉइंट किया क्वेश्चन नंबर 1A के आंसर में. बेसिक्स ऑफ ऑडिट पूछा था, इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑफ ऑडिटिंग का कंसेप्ट. बट क्या फाइनेंशियल लेवल पे फिर से आप whether again do you revise that concept, do you read the answers of inherent limitations, or you are just in that mood that okay interest level पे हो गया तो हो गया, it won't be asked again. Essay 200 overall objectives of independent auditor, conduct of audit in accordance with standards on auditing, and essay 240 जो fraud related specific है, clearly explains the concept of inherent limitations, that because of which auditor does not provide absolute assurance, and you are aware about it. And you know that there are various limitations because of which auditors cannot reduce audit risk to 0. तो starting of the answer में आपको वही explain करना था. Look at this on this question number 1A. The students can read the question later on and can go through this. ये देखिए, it's so simple. All right. आप 200 का reference लिखते, साथ में 240 का भी लिखते, so it was okay. And then at the end, major marks were for this. Give them some examples where because of inherent limitations auditor is not able to detect those material misstatements, and give them such examples जहां पे detection of material misstatements बहुत ही ज़्यादा difficult होता था, जैसे fraud के केस में, जैसे related parties के केस में, जैसे litigations के केस में. So you can always give these examples, और ये examples इंटर से लेवल पे डिस्कस किए जाते हैं. मैं तो फाइनेंस से लेवल पे वापस अपने क्वेश्चन बैंक में डालता हूँ ये क्वेश्चन ऑफ इनहेरेंट लिमिटेशंस because of these things only, because I have analyzed and I have seen the questions, the style of the institute. I know there are some basic concepts जो इंटर से लेवल के भी होते हैं, but they keep on asking even at final CA level, and those points have been straight away put over here. That's it. तो एग्जाम्पल्स के केस में जितना ज्यादा आपका एग्जाम्पल टैली होगा, आपको उतने ज्यादा मार्क्स मिलेंगे. यहाँ पे थोड़ा थियरी प्लस एग्जाम्पल्स का मिक्स था,
So I am expecting 1.5 to 2 marks for the theory part and the balance 3 marks for example part. All right. So let us see what students have done over here. ओके कुछ दिख ही नहीं रहा है ऐसे 200 वगैरह का रेफरेंस या कोई बेसिक डिस्कशन, कुछ एग्जांपल्स अपने हिसाब से लिखे हैं, दैट्स इट. ऑल राइट, एक एग्जांपल कुछ टैली हो गया, सो दे हैव गिवन यू द मार्क्स ओवर हियर. देन लुक एट दिस, यहाँ पे आई थिंक स्टूडेंट ने एक दो एग्जाम्पल टैली किए हुए हैं. एक तो देखिए स्टूडेंट्स क्या करते हैं, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग, बिल्कुल राइटिंग प्रैक्टिस नहीं है. सो स्टैंडर्ड्स ऑन अकाउंटिंग में कहाँ पे लिखा है दैट देयर आर इनहेरेंट लिमिटेशंस ऑन द ऑडिटर. सो दैट्स द प्रॉब्लम. एज पर स्टैंडर्ड्स ऑडिटिंग इतना कॉन्फिडेंस भी नहीं है लिखने का कि ऐसे 200 में ये कंसेप्ट है एंड ऐसे 240 में फ्रॉड रिलेटेड डिस्कशंस है. इतना भी कॉन्फिडेंस नहीं है, इतना तो लिखना चाहिए ना. बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं है स्टैंडर्ड्स की. ओके, आई एम सॉरी बिकॉज आई एम ए ट्रू प्रोफेसर, सो थोड़ा दिल से इमोशंस भी आता है. आई रिस्पेक्ट ऑल द स्टूडेंट्स. मैंने इनके लिए रात रात भर जग के इनको कंसल्टेंसी भी दी हुई है दैट हाउ दे कैन इंप्रूव ओवर हियर. ऑलराइट, सो on my app chat box, I'm most of the time available. All right, so that is why you see these dark circles. But फिर थोड़ा एक फादरली फिगर बन के थोड़ा डांटने का हक भी तो है स्टूडेंट्स को. So if you see over here, एक दो कुछ एग्जाम्पल टैली हुए हैं and the student has been given a couple of marks over here. बाकी तो ज़्यादा कुछ है ही नहीं इसमें. That's it. Okay, let us see what student has done over here. ये तो देखो भाई साहब, as due to inherent limitations there is no absolute assurance that books are free. Which books? Comic books of Marvel. What is this? Free from but auditor provides reasonable assurance as it suffers from inherent limitations. ठीक है, इंग्लिश का थोड़ा प्रॉब्लम है, आई कैन अंडरस्टैंड, पर थोड़ा रेफरेंस लिख के थोड़ा कंटेंट कंसेप्ट एक्सप्लेन करके आप अच्छे से मार्क्स स्कोर भी कर सकते थे यहाँ पे. ऑलराइट, एंड देन इन्होंने सारे कौन से एग्जांपल्स लिख दिए जो ऐसे 540 ऑडिटिंग अकाउंटिंग एस्टिमेट्स में होते हैं, एस्टिमेट्स विद हाई अनसर्टेनिटी वाले एग्जांपल्स यहाँ पे सारे के सारे वही लिख दिए हैं. ऑलराइट, कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शंस व्हिच आर आउटसाइड द नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस. तो जितने भी एग्जांपल्स नॉर्मली प्रोनाउंसमेंट्स में डिस्कस होते हैं डिफिकल्ट एसेस में, दे हैव रिटन इट, बट वाज वेरी सिंपल सेट ऑफ 3 to 4 एग्जांपल्स दैट यू आर सपोज्ड टू राइट. ऑलराइट, सो डोंट फॉरगेट द बेसिक्स ऑफ इंटर सीए. पर जो मेन कंक्लूजन आपको निकालना था वाज दैट कि एग्जाम्पल ओरिएंटेड क्वेश्चंस में, फैक्टर ओरिएंटेड क्वेश्चन में जो पहले डिस्कस किया, couple of points तो आपके टैली होना जरूरी है along with the right references. This is the formula of scoring 50 to 60% marks in that particular answer. Now जो application based question है, how to deal with those questions, we will see that. Question 6b is a classic example of the practical application based question that was asked from standards. Alright, there were some more questions also, but I am showing you different categories of questions. Factors दिखा दिया, examples दिखा दिया, और ये एक application based questions. Now application based question में आप देखोगे क्लियरली एक केस स्टडी कवर किया हुआ है and they want you to think कि ये कहाँ से आया हुआ है. So there is one concept in audit report that हम normally audit report we give it on the financial statements, but अगर management voluntarily कुछ additional supplementary information issue करता है along with the financial statements, then in that case हमें analyze करना होता है whether it is an integral part of the financial statements or not, and accordingly we will decide whether to cover it in our opinion or not. तो ये बहुत short में बताया मैंने. So on that whole theory they have asked this question. ऑलराइट, नॉर्मली लॉ में या ऐसे कोई सब्जेक्ट में या सेक्शन ओरिएंटेड चीज़ों में आप क्या करते हो दैट यू डिस्कस द सेक्शन, देन यू डिस्कस द फैक्ट्स ऑफ द केस नाइसली एंड देन यू गिव द कंक्लूजन, करेक्ट. ओके, बट इन स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के जो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस है, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के जो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस है, देयर यू हैव टू गिव गुड इनफ टाइम इन एक्सप्लेनिंग द थियरी नाइसली. सो इफ यू सी द थियरी इज एक्सपेक्टेड दैट आप इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करो. So if you explain the theory nicely, they are also happy with it. All right, and then quickly you have to relate with the case and give the conclusion. That's it.
and for that you are going to score marks. Mostly सारे के सारे papers में देखा गया that students को I mean दो भी certified copies है मेरे पास, so I've got more than 500 plus, but I selected these to show you as an example. So what I have seen is that there was complete lack of content only. जो बच्चों को कंसेप्ट पता था, जिन्होंने कनेक्ट किया, स्ट्रेट अवे इंस्टीट्यूट गिव देम 3.5 मार्क्स और सो. बट जिनको कंटेंट ही नहीं पता था, they just said that auditor will not express an opinion on this and stuff, and they just went ahead with that. Some students went to annual report wala essay 720, it was completely wavered. And surprisingly, अगर आप मॉड्यूल का ऑडिट रिपोर्ट का चैप्टर देखोगे, भले आपने प्रोनाउंसमेंट्स का बुक को टच नहीं किया हो, बट इवन इफ यू लुक एट द मॉड्यूल ऑडिट रिपोर्ट चैप्टर, दिस पर्टिकुलर कंसेप्ट आई विल एक्सप्लेन इन बिग बोल्ड कंटेंट बाय द इंस्टीट्यूट. ऑल राइट, so that is how you are supposed to deal with application based questions. Explain the theory very nicely, connect with the facts of the case very quickly, and give the conclusion. All right, so that is the point. Now I want to show you one theory question that was asked. So question number 5b, थोड़ा practical application भी है question के अंदर, but you know the major marks are for guessing the right theory part over here. क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर क्वेश्चन है, SQC1 की एक रिक्वायरमेंट, एंड essay 220 क्वालिटी कंट्रोल में जो पॉइंट्स नॉर्मली स्टूडेंट्स इग्नोर कर देते हैं बिकॉज स्टूडेंट्स लाइक एविडेंस बेस्ड स्टैंडर्ड्स और ओपिनियन ऑडिट रिपोर्ट, ये सब बहुत पसंद होता है स्टूडेंट्स को. सो हियर कम्स अ क्वेश्चन फ्रॉम क्वालिटी कंट्रोल एंड अ वेरी गुड क्वेश्चन. ऑलराइट, बट क्लियरली उन्होंने पूछा हुआ है लिस्ट आउट एनी 4 एरियाज विच नीड टू बी एग्जामिन्ड बाय द क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर, एंड इफ यू सी इन द आंसर they have given these areas जो नॉर्मली एक एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर को देखने होते हैं बिकॉज इट्स अ लिस्टेड एंटिटी. सो नेचुरली engagement quality control review is applicable. जिन्होंने the students who are not done with the portion, they can just understand कि कहाँ पे student गलत गया है. All right, so video remains relevant for everyone. All right, and then there is one requirement of SQC1 जिसके रिलेटेड उन्होंने पूछा हुआ है, वेयर द एंगेजमेंट पार्टनर इन केस ऑफ लिस्टेड एंटिटी शुड बी रोटेटेड एट अ पीरियड ऑफ 7 years. ऑलराइट, सो स्टूडेंट्स, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने क्वेश्चन नंबर 5 ऑप्शन में छोड़ा हुआ था, और जिन्होंने अटेम्प्ट किया तो उन्होंने क्वेश्चन 5b को ठीक से अटेम्प्ट ही नहीं किया. सो आई हैव लेस नंबर ऑफ पीपल हु हैव अटेम्प्टेड इट, एंड as you can see nowhere near to the answer because the student has not been able to guess that it's a लिस्टेड एंटिटी एंड उसका रिव्यू करने के लिए कौन से पॉइंट्स को चेक करना चाहिए. स्टूडेंट ने ट्राई बहुत अच्छी की है. स्टूडेंट हैज गिवन द रेफरेंस ऑफ essay 220. स्टूडेंट इज ऑलमोस्ट नियर बट स्टिल फार फ्रॉम मेंशनिंग दोज एरियाज विच नीड टू बी रिव्यूड. ऑलराइट, यहाँ पे मुझे लगता है कि हाफ मार्क 1 मार्क स्टूडेंट को मिलना चाहिए था, पर एक फिर इंप्रेशन नाम की भी चीज होती है जो आप एग्जामिनर पे डालते हो, एंड दैट इज द रीजन दैट समटाइम्स द एग्जामिनर्स आर लिटिल मोर एग्रेसिव एंड दे मे नॉट गिव यू द मार्क्स. समटाइम्स दे आर वेरी हैप्पी विथ योर पेपर एंड सम अदर क्वेश्चंस यू मे गेट 1 or 2 एक्स्ट्रा मार्क्स ऑल्सो. नॉर्मली तो काफी ऑब्जेक्टिव चेकिंग होता है, पर काफी बार ऐसा हो जाता है. इफ आई वॉज द एग्जामिनर, एटलीस्ट यहाँ पे 1 mark to 1.5 mark I would have given to this student. All right, so that is the theory part of standards. So standards in auditing में factors, examples, application based question, theory question and और भी question है. So you can understand the weightage of standards, कितने अच्छी तरीके से you need to be prepared for auditing standards and auditing pronouncements. All right, that is why we have dedicated books now for auditing standards and auditing pronouncements. All right, now comes the last part of the paper, that is questions from अदर चैप्टर्स. बेटा कंपनी ऑडिट के डायरेक्ट बहुत ज्यादा क्वेश्चंस थे नहीं, पर नॉर्मली कंपनी ऑडिट के भी क्वेश्चंस जब होते हैं तो सेक्शन ओरिएंटेड रेफरेंसेस, फैक्ट्स ऑफ द केस, कंक्लूजन, यू हैव टू एक्सप्लेन इट प्रॉपर्ली. जो नॉर्मली स्टूडेंट्स प्रोफेशनल एथिक्स में मिस्टेक्स करते हैं, वैसे ही मिस्टेक्स कंपनी ऑडिट में भी देखने मिलती है, दैट दे ऊपर से सेक्शन आता है बट दे डोंट नो द कंक्लूजन. सो व्हेन यू आर रीडिंग इट, रीड इट विद फुल हार्ट. प्रोफेशनल एथिक्स, कंपनी ऑडिट एंड ऑल द सेक्शन ओरिएंटेड टॉपिक्स आर योर बेस्ट चांस टू स्कोर फुल मार्क्स. ऑलराइट, देन if you see this balance chapters जो mostly students ignore कर देते हैं, from there were so many questions. Okay, now we are just going to randomly get through these questions. Question 2b में look at this, you have to investigate. So investigation से question and whether you can place reliance on the accounts which have already been audited, so issues faced by the investigator. काफी clear question from investigation chapter. All right, and students have gone
disappointingly wrong over these questions. Why I'm using the word disappointingly? Because मैं जानता हूं कि काफी बच्चों को मेरी ये कमेंट्स अच्छी नहीं लगेगी, बट बॉस इन्होंने जो बैलेंस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे वो बहुत क्लियर क्वेश्चंस पूछे, घुमा घुमा के नहीं पूछा था. आई कैन अंडरस्टैंड इट वॉज नॉट आस्क्ड फ्रॉम द फेवरेट एरियाज जो पास्ट पेपर्स में नॉर्मली पूछे जाते हैं, बट देन इट वॉज क्लियरली फ्रॉम द मॉड्यूल, एंड पूरी मॉड्यूल बाय हार्ट हो ऐसा मैं एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा. बट एटलीस्ट ये कंसेप्ट अगर आपने इन्वेस्टिगेशन के टॉपिक में पढ़ा ही नहीं है, दैट बॉस वेदर इन्वेस्टिगेटर कैन रिलाई ऑन द प्रीवियस ऑडिटेड अकाउंट्स और नॉट, देन दैट्स द प्रॉब्लम. अगर पढ़ा होता है तो 50-60% मार्क्स का वेटेज स्कोरिंग मिल ही जाता है. ऑल राइट, देन दिस पॉइंट ऑफ टैक्स ऑडिटर, क्लॉज रेफरेंस एंड डिस्कशन क्लिक हुआ, पूरे मार्क्स लेके जाओ, एज सिंपल एज दैट. ओके, सेक्शन ओरिएंटेड में तो वही है, जो अगर आपको सेक्शन क्लिक हुआ, कनेक्ट विद द केस, पूरे मार्क्स लेके जाओ, दैट्स इट. नाउ व्हेन यू लुक एट द अदर क्वेश्चंस, ये सब बैलेंस टॉपिक्स का कितना असर आता है देखो आप. Look at this question number 3. Now this was on audit of banks. इसमें कारो के नॉलेज के ऊपर भी मार्क्स थे. Some students shockingly ये भी लिख के आ चुके हैं कि कारो is applicable to in case of banks. Alright, और बाकी ऑडिट रिपोर्ट में क्या लिखना उसके मार्क्स थे. So audit of banks में there is a separate discussion that we do on the bank audit report. The points are from there. देन जीएसटी ऑडिट के केस में कॉमन सेंस से भी काफी बच्चों ने मार्क्स स्कोर नहीं किए, यानी कि प्रैक्टिकल लाइफ के बारे में बिल्कुल ही नहीं पता था. सो जीएसटी ऑडिट के केस में जो जीएसटी ऑडिटर रिकमेंडेशंस देता है, दोस रिकमेंडेशंस मे और मे नॉट बी एक्सेप्टेड बाय द क्लाइंट्स. दे हैव एन ऑप्शन टू रिजेक्ट इट आल्सो कंप्लीटली. सो द स्टूडेंट सेड दैट नहीं जीएसटी ऑडिट के रिकमेंडेशंस तो एक्सेप्ट करने ही पड़ेंगे. टेरिबली रॉन्ग स्टूडेंट्स हैव गॉन इन दिस पार्ट. दिस इज वेयर स्टूडेंट्स हैव लॉस्ट द अटेम्प्ट. This is where they've lost the attempt. And काफी सारे मॉड्यूल में जो पीछे दिए जाते हैं ना टेस्ट या नॉलेज के क्वेश्चंस, काफी सारे क्वेश्चन तो वहां से कॉपी पेस्ट थे. ऑलराइट, एंड आर यू नोटिसिंग दिस क्वेश्चन नंबर 4A में देखो प्रोफेशनल एथिक्स है, एंड वेर यू हैव अ चांस टू स्कोर फुल मार्क्स. एंड देन लुक एट दिस वन क्वेश्चन फ्रॉम ऑडिटिंग इन एन ऑटोमेटेड एनवायरमेंट एंड वन क्वेश्चन फ्रॉम इंटरनल मैनेजमेंट एंड ऑपरेशन ऑडिट. छोटे छोटे चैप्टर्स जहां पे पढ़ते वक्त आपने बोर हो गया किया होगा. ब्रो छोड़ना बाद में कर लेंगे, ब्रो समरी नोट से देख लेते, ब्रो कोई छोटा छोटा नोट से देख लेते. दैट इज वेयर यू वुड हैव लॉस्ट योर अटेम्प्ट इफ यू आर गिविंग दिस पर्टिकुलर अटेम्प्ट. ऑल राइट, सो वैसे ही हमने देखने मिला है पूरे पेपर में ये पैटर्न रहा है, दैट जहां पे भी एक स्कोरिंग क्वेश्चन डाला हुआ है उन्होंने, अलॉन्ग विद दैट दे हैव पुट सच थियरी क्वेश्चंस. सो एक ऑडिट सब्जेक्ट प्रिपेयर करने का देयर इज वन क्लियर फॉर्मूला. जितना इंपॉर्टेंस आप डीटी, आईडीटी, एफएम, अकाउंट्स, आई मीन एफआर, एसएफएम को देते हो, एटलीस्ट उसका 60-70% इंपॉर्टेंस यू नीड टू गिव इट टू ऑडिट सब्जेक्ट. जब आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो इन अ रेगुलर कोर्स, लगता है थोड़ा टाइम इसको खत्म करने में. ऑलराइट, everything we can't do it in short because of these kind of papers that institute is setting. You are just looking at these papers that institute is setting. क्या करें, शॉर्ट में नहीं खत्म कर सकते. और अगर फास्ट ट्रैक बैचेस भी आप सब्सक्राइब करते हो, then in that case also you have to see the coverage. That 30-40 hours, 45 hours of fast track batch, I don't know how these how it is being taught in such less number of hours. You know, marathon lectures कोई आप YouTube पे देखो, great. I respect all the people who are taking so much of efforts, but I would request all the professors also and all the students also to understand कि marathon lectures में हमेशा एक disclaimer होता है बेटा कि those lectures are for quick revision purpose only. सिर्फ उतना करके आप जाओगे for some topics, that is not what is advisable. So as you can see, clear divisions of how students have scored marks. You can randomly also understand how they have scored marks over here. जो टैली हो रहा था सजेस्टेड आंसर्स के साथ, वहां पे पूरे मार्क्स मिल रहे थे. और ऐसा नहीं है कि 100% टैली हो रहा था बेटा, रिमोटली भी अगर टैली हो रहा है सजेस्टेड आंसर के साथ, सो दे आर गिविंग यू मार्क्स फॉर दैट पॉइंट. ऑलराइट, सो मेरे पास ये चीज लेके मत आओ कि सर वर्ड टू वर्ड टैली करना होता है क्या सब कुछ. दैट्स नॉट द पॉइंट. सो आई हैव ट्राइड टू बी वेरी ऑर्गेनाइज्ड इन दिस वीडियो, and I have tried to show you the insights in a very short time. Otherwise this discussion can go to 3-4 hours also. पर अगर आपको थोड़े बहुत क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने खुद से, आप प्रैक्टिस करो. चाहिए तो एक स्क्रीनशॉट, स्नैपशॉट जो आपने प्रैक्टिस किया रहेगा, यू कैन सेंड इट ऑन द चैट बॉक्स ऑफ माई ऐप. आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट टू रिप्लाई. देयर आर मोर देन 5000 स्टूडेंट्स ऑन द ऐप, बट आई ट्राई टू स्टे इन टच विथ ऑल द स्टूडेंट्स. आई हैव माई ऑन गोइंग बैचेस ऑल्सो, सो मुझे उनका भी ध्यान रखना होता है.
बट आप अगर मेरे साथ डायरेक्ट टच में आना चाहते हो, यू कैन यूज माई ऐप. This number that you are seeing over here, that is for admission inquiries only, and it is handled by my team. All right, if you want to get in touch with me, use my app and please prepare audit subject properly. अगर आपका अटेम्प्ट बहुत ही नज़दीक है अभी, then in that case standards on auditing and जो last part है, you know, special audit and special assignments, ensure that you are focusing on those parts properly and उसका रिवीजन टाइम टू टाइम करते रहो. बाकी प्रोफेशनल एथिक्स, कंपनी ऑडिट आप डायरेक्टली एग्जाम के टाइम पे थोड़ा अच्छे से रिवाइज करोगे, देन ऑल्सो यू विल गेट थ्रू. बट यू नीड टू डेवलप स्ट्रॉन्ग ग्रिप ओवर द पार्ट 1 एंड पार्ट 4 ऑफ द सिलेबस, दैट इज स्टैंडर्ड्स के चैप्टर्स एंड स्पेशल ऑडिट एंड स्पेशल असाइनमेंट्स. ऑलराइट, सो स्टूडेंट्स, ये जो पार्ट 4 था स्पेशल ऑडिट एंड स्पेशल असाइनमेंट्स, मैंने वहां पे आपको ज्यादा यहाँ पे आंसर्स दिखाए नहीं, बिकॉज बहुत सिंपल एक ही रीजन की वजह से बच्चों के मार्क्स गए, लैक ऑफ कंटेंट. सो उनको कंटेंट ही नहीं पता है, सो दैट इज वाई दे हैव लॉस्ट द मार्क्स. एनालिसिस एंड डिस्कशन कहां करना होता है, वेयर दे नो द कंटेंट बट स्टिल दे हैव लॉस्ट द मार्क्स. ऑलराइट, ऑल द बेस्ट, stay positive. It is very much possible to clear the audit paper provided you wake up at the right time. All the best.